Hey semuanya, pada kesempatan kali ini kita akan menginstal Debsy++. Kita langsung saja buka browser. Langsung aja kita masuk ke link berikut ini. Nanti saya akan memberikan linknya di deskripsi. Kemudian kita klik tombol download. Kita tunggu saja sampai waktunya selesai. Nanti dia akan otomatis mendownload. Nah, kita tunggu sampai proses downloadnya selesai. Setelah selesai, kita langsung aja ke folder download. Nah, kita klik kanan. Kemudian kita ekstrak. Kemudian kita klik kanan. Klik Run as Administrator, kemudian ketik klik Yes. Kemudian kita pilih aja bahasanya bahasa Inggris karena di sini tidak ada bahasa Indonesia, kita pilih bahasa Inggris. Klik OK. Kemudian klik I agree. Ya, langsung aja kita pilih next. Di sini kalian terserah mau taruh file-nya di mana. Kita akan taruh di file default dari sananya. Nah, ini prosesnya sudah selesai, kemudian kita klik finish. Di sini kalian bisa pilih bahasa yang kalian inginkan. Di sini saya menggunakan bahasa Inggris. Kemudian kita klik next. Di sini ada nama fontnya, kalian bisa bebas pilih mau font apa. Dan di sini bisa pilih warnanya, warna background-nya. Di sini saya pilih klasik saja. Kemudian di sini ada term. Nih, tampilan bawah sini akan berubah. Terserah kalian, kalian tinggal pilih saja.
Saya akan pilih Windows Classic saja. Kemudian kita klik Next. Kalau sudah selesai, kita klik OK. Nah, di sini sudah selesai proses instalasinya. Kita coba membuat program sederhana. Di sini saya menggunakan bahasa C, jadi kita tes dengan kata hello world untuk tampilannya. Kemudian kita klik F12. Kita save dulu file yang tadi. Saya namakan filenya itu Hello World. Kemudian di sini saya menggunakan bahasa C, jadi saya pilih .c belakangnya, jadi ya, belakangnya akan .c format filenya maksud saya. Kemudian kita klik save. Oke, kita coba lagi dengan mengklik F11. Nah, ini tampilannya. Berarti instalasinya berjalan dengan lancar. Sekian untuk video kali ini. Terima kasih.